Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA Chinthong Head Branch ahin pen Amri Chinthong Press Club abitung aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini nelitum Amri Chinthong Press Club along pherangke amei kephan nangkok lake akaprek aputhak kali. Nelitum Chinthong constituency along Morintu Umraji Phetmunso jitu non rihing amei aphan lang keteng ponji halabangso along ahokpet longle phelang hidi kumi haladak havar arat mate genuine beneficiary atum aphan list kave pondet aputhak. Non nelitum kachinidun lapen kethekdun long ateng pulo tangte angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak Chinthong Morintu ahavar along alongle chepahemphu chepahemphi-et. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen karjudun kangtung mate kachinidun kangtung abangke lahenlo. Hadak Morintu Umraji Phetmunso arat alongle ahavar abang alang me kanglumji mate haladak alongle ahemphu ahemphi atum abangke halabangso compensation aphan a-list avedundetsi angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak alongle chepahemphu chepahemphi-et. Lapusonsi nelitum arjudun long. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kipudunji abangke lahenlo lapen kachiningridunji karjudun kangtung abangke lahenlo. Haladak genuine beneficiary atum aphan abang list mate prapjin pen alanglitum aphan non kepon pelang dokok pulote pon nangji. Lapen ke jitu la non list keklang mate nelitum karjudun long ateng pulote angtan pen nangkachiyok hup abangke nelitum chekroidun thekthe lapen chedondun thekthe. Jongsi kevangji lang arni labangso list ateng jongsi final list pondetlo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch ahin pen sodak chesongdunji lapen sodak pen nelitum khamkhedunji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pini la press abitung mate pini la press club along sitame nelitum klardak baidak pen nelitum pachini pon, kardom. Kardom. Pini dak nelitum Amri along neli nangchetonglo Amri Chinthong Press Club. Press Club abitung aphan suri suri akardom pen nanglitum aphan pajirlo lapen neli nangchetong thepon neli ta nangtum aphan un-an pen ning kangsam pen kardom nangpilo. Te neli nangchetongdun nangkok athe kopilo neli ta chini chinine puvoiphit seta neli rong, neli rong ajakat, tar mane neli havar neli hapak pasong Chinthong, Chinthong seta neli jakat chenam amatsi hala Karbi Langpi dam ketengji pu alam ajoinesi neli ta dak chetonglo. KSA atum nanghanglo, lasi vanglo. Te kopi apotsi nanghang nangkok athema havar amonit ke inut ke donai pu alam ke. Lasi nangchetonglo, nangchetongdun pen neli ta nangthan nangthanlo te seta puvoiphit seta neli karjudun long abangke, dak alongle hemphuvek atum aphan abangke, ajat api amen ta kapaprai pajas neli arjunlo. Lasi alongle hemphu mate havar ajo hemphu atum jongsi longle pulote angtan atum kelong abangke aron ta chekeng am dechet. Lasi aron chekeng kechet mate nanglitum matha abang chekeng mene ta nelitum ta neli longle neli phelang nanglitum abangke dak ke so thengpi si kedo, dak ke so, dak anglong abang so longtar si kedo pu nanglitum chinine. Te nelitum abangke chuchini, chuchini puvoiphit ta chuchinine pulote kosonsi nelitum ta kachomatha nangji ma. Lasi nanglitum to ke, nanglitum keklem abangpi abangphu pulo pulo po. Ta nanglitum le nangvanpi, nanglitum le amale sakuri nangpi, aphan nangpi pu ta nelitum Morintu Umraji Phetmunso ajakat si non make amen do pora lang ateng jadi. Lasi nanglitum abang nelitum nai nai ta nelitum ajakat amonit aphan ke nanglitum un-an pen nanglang pon pen nanghon nangjinso pen mate ilitum Chinthong arat kereng nangji aphan nanglitum si kachinilo pen nangrap vek nangji pen nanglitum ta to choklem nangji pu to nanglitum ta chopon chopon tame seta nelitum mata nanghon nangji. Nelitum mata pu a-list pondedet, pangbodet, a-list pondedet, pangbodedet pu abangke nelitum ta nangchekroi thekthe, laso abangke. Lasi neli ta an lam klar ke nangpidun o ke thekthe seta neli ahin pen ke ansi nangpachin theklo kardom. Aphrangsi Amri Chinthong Press Club aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Arupi amen kardom pajirlo kardom. Lapen nelitum pini ladak press meet kangni nangkok aputhak ke nelitum non Chinthong along dam keteng mate lang keteng along abang Murinto lapen Longeko specially non keteng, laso keteng along abang tebok terai kedo rong pen alongle ahemphu vek kedo barim atum labangso compensation kelongdun, mane amen komdunri, angtan pen abang amen do lasonsi nelitum arjulo. Lasi labangso aputhak abang nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke chikroin thekthe. Lapen labangso a-list abang nelitum chokche pusi nelitum pudam, lapen labangso a-list ingthanpet pen tebok terai kedo ko-an ma ama ahemphu kedo-an aphan amen jokpon nai. Ipon vek ni pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum choningri kangtung. Lapen nelitum labangso non ateng, labangso a-list ateng si nangtum bikoklo, final lo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame nelitum Chinthong arat aphan sitame nelitum chesong piji, sodak pen nelitum arjap pi, chesong pen nelitum, sodak pen nelitum chesong aphan si nelitum arjap pi. Kardom.